Jadi, tadi kita baca, "Wa allaisa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura." Iyaro rupa tauwe degaga nappunnai kecuali aga pura napugau. Na iyaro napugau'e pasti naita matu. Tenna iya makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini gambaran bahwa hidup ini satu paket. Engka lino, engka to esso ri monri. Hamba Allah yang dimuliakan Allah, dalam satu ayat sering kita baca. Faman utiya kitabahu biyaminihi fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Sabtu capana. Nigi-nigi yaleng buku amala'na esso ri monri nasaba lima taunna, malomo tu urusanna matu. Dan gembira orang ini. Saya ingin katakan begini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qail, "Wa laisa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hamba Allah yang dimuliakan Allah, pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada panitia Masjid Agung, pemerintah daerah Kabupaten Pinrang, Kepala Kantor Kementerian Agama, dan seluruh jemaah atas kesempatan yang diberikan kepada kami untuk silaturahim dan sama-sama belajar agama Allah. Dan saya mohon maaf, baru subuh ini bisa hadir. Kemarin subuh kami mengisi kajian di Islamic Center Balikpapan. Kemudian pesawat tidak keburu dan kami bersama rombongan Pak Menteri Agama juga sholat Jumat di Masjid Negara IKN, Kalimantan Timur. Kemudian tadi malam tiba di Makassar, kemudian subuh di sini. Hamba Allah yang dimuliakan Allah, ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namanya Anas bin Malik. Anas bin Malik ini sejak kecil oleh ibunya Anas, kalau bahasa saya, mewakafkan Anas, anaknya, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi khadim, pembantu, pelayan, atau berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam sejarah, orang tuanya Anas ini termasuk dari golongan yang dari segi ekonomi lemah. Miskinlah bahasa kita sekarang. Namun, di tengah keterbatasan dan ketidakmampuan dari segi ekonomi, ibunya Anas ini ingin mencatat sejarah bagaimana memberikan support, sumbangsi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam dakwahnya. Tidak ada yang dimiliki kecuali satu, anaknya. Maka anaknya inilah diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melo massumbang duit degaga, apalagi yang lain, hanya satu dimiliki, anaknya. Jadi Anas bin Malik ini sejak kecil sudah di, ya, bahasa saya, diwakafkanlah menjadi pelayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga berbicara tentang hadis kepribadian Rasul banyak diceritakan oleh Anas. Anas bin Malik ini. Nah, karena dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu mateppe'ki kalau Anas mabbicara tentang Nabi. Nasaba mareppe ko Nabitta. Masih umur 10 tahun sudah bersama Nabi. Dan tidak digaji. Tapi jauh daripada gaji. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mendoakan Anas. Di antara doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas, panjangkan umurnya, berikan keturunan yang banyak, berikan rezeki yang banyak. Dalam sejarah, Anas bin Malik ini 80 anaknya. Kira-kira ko 80-na anak ciceng manre, siaga berre iyaro? Mappada ko tu mabbara, asanna mappada ko, mappada ko tu mappegau, mabbaca doang esso-esso. Idi mabbaca doang paling siseng sitaung, kedua sitaung. Mengundang 80 orang ini tiga kali sehari. 80 orang. Kira-kira kalau ada orang tua kasih makan anaknya 80, miskin atau kaya? Hamba yang dimuliakan Allah. Jadi Anas pernah ditanya, suila an Rasulillah, suila an saumi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anas ditanya, "Anas, bagaimana puasanya Nabi?" Faqala, "Kana yasumu minasy syahri." Jadi Nabi itu dalam satu bulan mappuasa. Jadi engka puasana Nabitta, lalenna siulengnge engka puasana. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah puasa satu bulan kecuali Ramadan. Tapi dalam satu bulan itu pasti engka puasana. Kana yasumu minasy syahri. Terus, kalau kita lihat Nabi puasa, la nara, kami tidak pernah melihat ay yurida ay yaftura min. Iya ko Nabitta ita mappuasa, samanna nallupai bukae. Ini pelajaran untuk kita. Jadi ero Nabitta ko mappuasai, mappada ko nallupai, naseng Anas, mappada ko nallupai buka puasae. Ini pelajaran ke kita. Iparessani aleta. Kira-kira matu tette 9, engkana mappikkiri, makkeda aga si buka matu. Ayo ko puasa bangsa nanero to sukkuruna, tapi masih level bawah. Saya sering katakan, kita di Radio Susia kan ada kajian Mimbar Cahaya ya. Biasa ka makkeda, iya ko Ramalangi nappanna mega anre. Iya tau mega je mappuasa memmanre. Nappa mega anre. Magi wettunna de nappuasa tu de mega anre. Tapi itulah bunga-bunga Ramadan. Anggaplah kegembiraan Ramadan. Hamba yang dimuliakan Allah. Jadi kita periksa puasata, levelna puasata. Kira-kira kalau mappuasa ki toli pikkiriki mopi buka puasae, aga buka matu. Artinya toli meloki mita jang, weh, depa je bajang e. Tette 9-na na. Nappai loro, weh, depa bajang. Ayo ko mappake puasata tu sukkuruna mappuasa. Tapi level bawah. Tahun ini petingkaki cedde. Coba kita belajar mappuasa yallupai. Ero tomatoatta riolo, ingerra tomatoakku ya, paggalung. Maggalung matoi, kan riolo de na dompet tae. Sapi mi napake tae. Weh, maka gala tomatoa riolo mappuasa. Nah, ini anak-anaknya kita kalau maddakkala matoi, mappuasa matoi, de ko pella. Na tomatoatta riolo de na matanre sikolana. Mungkin di situlah angkat tangannya berdoa, madeceng manenni. Nah, permasalahannya ini maga. Kan itu kan permasalahannya. Hamba yang dimuliakan Allah. Nah, saya pernah katakan, Kehidupan ini satu paket. Dan memang begitu, ya. Ada dunia, ada akhirat. Satu paket, iya. Ko pura ki tuo ko lino, pasti lo ki akhirat, teki lo jokka. Teki kira-kira lo jokka pura lino. Pasti tama akhirat. Dan kehidupan itu berlanjut. Satu paket, ya, ro. Sehingga saya pernah katakan, jangan pernah kita sama-sama ya, saya juga. Jangan pernah kehidupan akhiratta merusak kehidupan duniata. Sehingga saya pernah katakan, urusan dunia selesaikan di dunia, jangan masuk akhirat. Manrasaki. Engka inretta, waja memang ko lino. Nasaba tau atau ko akhirat, itiwi itu. Aga lo makkamaja esso ri munri? Kira-kira. Waja memang ni. Tapi urita modele te dega tu makinreng. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Jadi, tadi kita baca, "Wa alaisa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura." Iyaro rupa tauwe degaga nappunnai kecuali aga pura napugau. Na iyaro napugau'e pasti naita matu. Tenna ya makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini gambaran bahwa hidup ini satu paket. Engka lino, engka to esso ri monri. Hamba Allah yang dimuliakan Allah, dalam satu ayat sering kita baca. Faman utiya kitabahu biyaminihi fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Sabtu capana. Nigi-nigi yaleng buku amala'na esso ri monri nasaba lima taunna, malomo tu urusanna matu. Dan gembira orang ini. Saya ingin katakan begini, buku amala, kitabahu. Saya ingin bahasakan buku amala dengan bahasa perbankan supaya mudah pahami. Engka maneng buku tabungan to? Engka maneng lah. Ise'na mi beda-beda. Ya kan? Engka mega, engka mega ladde. Engka to melo dicappu. Nah, kalau begitu, semua kita ini punya buku tabungan. Rekeningnya siapa yang miliki? Allah yang miliki. Caranya buat rekening, kalau di agama Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu sudah ada rekeningnya. Terus tabungan apa? Ada tabungan salatnya. Ka puraki massempajang subuh. Alhamdulillah selesai. De' naisseng makkeda siaga ise'na. Beda-beda. Engka mega, engka to, ya, cedde, nasaba mega ladde ningerang. Ya kan? Kira-kira gitu ya. Engka to paket tabungan zakat. Engka to paket tabungan puasa. Engka to paket tabungan umrah haji. Permasalahanna siaga ise'na. Idi mani, siaga lo talisereng. Nah, kalau begini modelnya, saya ingin katakan begini. Nangnge Nabitta mappuasa mappada ko nallupai buka. Bener nggak ya? Kita coba ya. Bapak Ibu kan sering umroh ya, sering haji. Biasalah, atau meki menre Juppandang. Ero riolo ko menre Juppandang tauwe pole Penrang, madduku nanre, mabburasa te riolo, saya masih dapat. Magi kira-kira tu mabburasa? Anre memang ni ko Pinrangi. Kade monri pi anre, lettu pi Juppandang yanre. Okko Pinrangi nasu, okko Juppandang lo yanre. Yarega ko Mekka lo yanre, anre memang ni. Tapi tidak, persiapkan bekal. Ya kan? Nah, kira-kira puasa begitu. Jadi kalau sekarang kita puasa, aja na yanre maneng. Kopi akhirat na yanre sih. Iya, kita orang matu ko de' nakena puasa, jadi kan muduppa matu esso ri monri, aga lo mutau. Manre manekki di matu iko de muanre. Niga suroko wettummu okko lino de mappuasa. Kira-kira begitu ya. Terus, kita beli mobil atau motor, mappammula essoe tellie, tappa merru matteru, lettu 10 taung. Kira-kira mesinnya bagus apa rusak? Begitu juga pencernaan. Toli manre matteru de nengka pisau. Makana nappai 20 taung, asam urat ni. Nappai 30 taung, kolesterol ni. Nappai 40 taung, stroke ni. Nauzubillah. Kenapa? Masolang masinae. Paja manre. Dari pendekatan, dua pendekatan ini, kita bisa benarkan hadis bahwa Nabi itu betul. Anas ini betul. Bahwa Nabitta ko mappuasa, mappada ko nallupai bukae. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Nah, makanya, "La in asyrakta la yahbatanna amaluk." Iya ko napadduai te Puang Allah Taala, tedde maneng amalana. Magai, lennye rekeningnge. Lennye rekeningnge. Bahkan to panritata riolo ko mengaji ke pesantrengnge, tanaiki sori monri engka to sappa amalana. Makkeda Puang Allah Taala, "Iya memang musompa kan engka Puang Allah Taala lemu, engka Puang musompa laingnge." Oi, tanai gerero, siapa to engka kuro. Teddingi rekeningnge. "La in asyrakta la yahbatanna amaluk." Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Coba kita lihat lagi. Ibadah ini, semua ibadah mengandung sosial dan ritual. Tingkat kesalehan orang itu, ibadah sosial ini gabungkan dengan ibadah ritual. Ibadah ritual ini gabungkan dengan sosial. Puraki nai massempajang. Magi sempajangnge, kenapa sholat di masjid pahalanya lebih banyak daripada sholat di rumah? Nah, gerakannya sama. Sholat di rumah pakai ruku, di masjid juga pakai ruku. Sholat di rumah juga pakai sujud, di masjid juga pakai sujud. Sholat subuh di rumah dua rakaat, sholat di masjid juga dua rakaat subuh. Tapi kenapa pahalanya di masjid lebih banyak? Di situ ada sosialnya, siruntuki. Makana ko pura massempajang tena jama, tena bid'ah. Makkeda bid'ah. Iyaro sempajangnge pengertiannya kan dimulai dengan takbir, ditutup dengan salam. Artinya ko purani massempajang te aga gelo napugau. Kan purani. Meko majjama-jama, kalau ko main handphone, terserah. Sementara yang lain engka bid'akangngi majjamae, sementara main handphone de. Ih. Ini kan cara pikir. Sehingga Kementerian Agama sekarang melalui Pak Menteri Agama Anre Gurutta Prof Nazar membuat satu program yang kita kenal dengan kurikulum berbasis cinta. Jadi sininna ero madrasah-madrasah di bawah Kementerian Agama diajarkan anak-anak tentang kurikulum berbasis cinta ini. Dan kemarin di Mesir bulan 1 kemarin, alhamdulillah Al-Azhar, kita juga sudah seminarkan di Al-Azhar tentang kurikulum berbasis cinta ini. Salah satu substansinya daripada kurikulum cinta ini mengajak orang mempelajari persamaan, bukan perbedaan. Engka cuma ceramah perbedaan matteru. Napau, namega mo persamaan. Ah, perbedaan tettu. Tuli mupau. Ini Kementerian Agama sudah memikirkan wajah Indonesia bagaimana 50 tahun, 100 tahun ke depan. Bisa bayangkan, iya ko anakta massikola ko Mekkah, 10 taung, 20 taung mangoloe lisu pole Makkah, aga pikiranna? Bagaimana mensaudikan Indonesia? Engka pole Mesir, bagaimana mesirkan Indonesia? Engka pole Pakistan, bagaimana mempakistankan Indonesia? Bajunya diganti semua. Kira-kira 50 tahun ke depan, bagaimana kira-kira Indonesia ini? Maka Kementerian Agama melalui Anre Gurutta Prof Menteri sekarang membuat kurikulum bagaimana anak-anatta yang di madrasah itu paham tentang persamaan. Aja na maloppo matu perbedaan matteru napau. Coba lihat Syria. Di Syria mengatakan, "Allahu Akbar," bom. Yang dibom itu bilang juga, "Allahu Akbar," balas. Kenapa? Perbedaan terus. Maka kurikulum berbasis cinta ini kami coba kemarin di Al-Azhar sudah diseminarkan bagaimana memperkenalkan kurikulum berbasis cinta ini juga bisa di Timur Tengah dipelajari. Ya kan? Inilah kementerian hadir, Kementerian Agama hadir. Bukan hanya pelajaran yang dipelajari di Indonesia, juga ditawarkan di luar negeri. Nah, termasuk saya sering membahas di anak-anak mahasiswa Timur Tengah sekarang. Bukan hanya Kairo, rata-rata Timur Tengah. Supaya mereka balik nanti ke sini 50 tahun ke depan, mungkin de' ni gaga ko dia. Itu. Apalagi ko 100 taung, mate maneng ni. Anakta si. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Nah, sekarang kita kembali ya. Jadi semua amalan ibadah itu ada sosial dan ritualnya. Saya katakan tadi, majjama pura massempajang tennia bid'ah. Itu bagian daripada sosial. Apalagi paja di massempajang. Kecuali ko pas tengah ki massempajang, Allahu Akbar. Tappa pakkanda meloki majjama. Iyaro, iya masalah. Ko purani massempajang, meki madde, meddeki. Kira-kira gitu ya. Nah, sekarang kita periksa, ada orang salat lima waktunya di masjid semua. Tapi bali bolana degaga newada. Ditoga koe. Ya ko engka pada-pada mi. Itu artinya ibadah ritualnya makessing. Sosialnya depa. Deto na makaja menuju makessing. Nah, di puasa ini kita diajarkan ritual dan sosial. Ibadah puasa ini mengajarkan kita ritual dan sosial. Salah satu ibadah sosialnya apa? Nabi katakan, salah satu orang yang dirindukan syurga adalah mappabuka. Itu kan sosial. Coba masjidta ini, pabuka maneng, ya kan? Meskipun masjid-masjid sebagian, iyaro anrewe natiwi e, depa napikkiriki tau labe e. Iya mo pura napikkiriki tau engka ko masigi e. Padahal mega si tau labe. Seperti kehidupan kami ini banyak di jalan. Biasa di jalan buka. Itu ibadah sosial. Zakat fitrah, itu kan sosial. Ya kan? Itu mengajarkan kita sosial. Zakat fitrah. Ini lagi zakat fitrah. Ada lagi, oh, zakat fitrah itu tidak sah kalau bukan, kalau uang. Ini si makkeda, kalau mappakkotu gandum namo pessu. De'na melo massakke fitrah ku dui, saba' Nabitta katanya de'na massakke fitrah siba dui. Teman-teman ini. Belajarlah kias. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Jadi, sosial ritual. Puasa mengandung ritual dengan sosial. Dan ingat, terkadang ritual, terkadang ibadah sosial didahulukan daripada ibadah ritual. Mattengngangi massempajang ko masigie, seddi ditta. Allahu Akbar. Tappa gor tai, ewaiki. Kebakaran. Ada ulama mengatakan, berhenti sholat, bantu orang. Yarega mataki massempajang pagi rekreasi. Ko tasie, aga senna koro kamu, tasie, tasi lah. Atau massempajang Allahu Akbar. Engka tau malemma. Tolong. Ewaiki. Sebagian ulama mengatakan, berhenti sholat, tolong orang. Itu sosial. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Nah, ibadah zakat banyak, paling banyak sosialnya, ritualnya hampir tidak ada. Pak Imam, meka massekke, assempajang ko dua rakang? Ndak. Ndak ada kan? Ndak ada ritualnya. Ndak ada, pessu bawanni. Dan perlu kita kena tahu, di dalam Al-Quran itu kurang lebih 82 ayat mengatakan, "Aqimus sholata wa atuz zakah." Dena kena tabbali. Aqimus shalah wa atuz zakah, aqimus shalah wa atuz zakah. Dena kena kada atuz zakah, aqimus shalah. Magai, kalau metode tafsirnya Ibn Syati, penempatan ayat di awal dengan di akhir pasti ada hikmahnya. Kalau begitu saya berpendapat begini. Iya ko engka tau makuttu massempajang, ko engka tau sogi, mega duina makuttu massempajang, ko iya aja makkutanangi sekke'na. Pasti marakke. Passempajangnge lagi de napanre ko sama kuttu. Itu. Nah, kalau ini berjenjang mulai syahadatnya, zakat, sholatnya, puasanya, zakatnya bagus, tappa menre Mekah, tenang. Kamu udah jadi. Saya biasa upoda jemaah haji, kada aja toli melo menang sendiri. Cedde-cedde loko si macai, cedde-cedde loko si macai magai. Tappitang aleta, makkada nappaki magguru massempajang tenre. Padahal kalau sudah jadi orang sholatnya, ibadah ritualnya, ibadah sosialnya, nappa menre haji, pasti tenang, Pak. Tenang. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Nah, sekarang terakhir. Bapak Ibu, kita semua, kita ini belajar ya. Tidak semua amalanta harus diupload. Alhamdulillah, subuh ketiga, tiga juz. Saya tidak mengatakan salah. Tapi kita belajarlah. Masa amalatta memang nakipissengi itu, eh? Ya, kita belajarlah. Ayo napissengi mana tuh, eh? Karena Allah 1 juta. Iya tiro. Nakebbi sibanna. Iya tiro 1 juta. Karena Allah. Ya, itu sudah, ya, sudah baguslah. Cuma nakebbi mopi anggotana, makkada iya tiro. Hamba Allah yang dimuliakan Allah, dari sosial, ritual, coba kita belajar. Ibadah ritual, ibadah sosial, ya, kita belajarlah. Aja ni semuana tuh, eh. Cukup ini missengi. Ibadah ritual dan sosial. Sehingga dengan begitu, Bapak Ibu, kalau kata Pak Menteri Agama, Pak Prof Nazar, kita ini adalah makhluk langit. Karena Adam diciptakan di mana? Kan di surga. Berarti kita-kita ini penduduk surga. Nah, bagaimana kita mudah kembali ke surga? Bagaimana kita mudah naik ke langit? Ko engka mopi siriatie, ko engka maneng mopi melo yaseng, ko engka matanakki. Tanah. Pai mo perlu itimaneng. Hamba Allah yang dimuliakan Allah, terima kasih jemaah semua. Kita tutup dengan doa. Semoga doa-doata diterima Allah. Saya memimpin doa, Bapak Ibu mengaminkan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام على. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله كل نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا رحمن، اللهم يا رحيم، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحيم، ارحمنا يا رحمن. اللهم يا الله، لا نعرف سواك ولا نعبد إلا إياك. اللهم يا رحمن، اللهم يا رحيم، لا نعرف سواك ولا نعبد إلا إياك. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا. اللهم أصلح شبابنا يا الله. اللهم أصلح شبابنا. اللهم أنزل سكينة ورحمة في بلادنا إندونيسيا عامة وفي Pinrang خاصة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Ya Allah, ampuni dosa kami dan dosa kedua orang tua kami. Lapangkan kuburnya dan jadikan kuburnya raudatun min riyadil jannah. Dan pertemukan kami di surgamu bersama orang tua kami, bersama para nabi-nabimu minasy syuhada'i was shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. اللهم وفق إلى أقوم الطريق. وبالله التوفيق والسعادة والإرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.